Новость о том, что в Грозный проникла бандгруппа, в ту ночь распространилась молниеносно. В соцсетях стала появляться противоречивая информация. Первыми удар на себя приняли правоохранители. Но была необходима слаженность действий. О вылазке преступников Рамзан Кадыров узнал, когда направлялся в Москву на ежегодное послание президента Федеральному собранию. Не теряя ни минуты, глава Чечни поручает развернуть самолёт и взять курс на Грозный. Сих ца луш, цхьа хӀума хилла дац, хилларг, хилларг, хилла даьлла, со валласна чен астагӀа, со да ма ладогӀа. Цхьа минут 20 ва вусар дац кеман, это 30 ва дац, но. Я, спасать требован, то ури дац, но. Я хьажа, сих ца луш, сих ца луш, да, бер, бер, лазац дойч, даяц дойч. В здании Министерства молодёжи развернулся координационный оперштаб. Выяснилось, что бандгруппа проникла в город на нескольких машинах такси. Сотрудники ДПС, которым уже поступила оперативная информация, первыми преградили путь преступникам и попали под обстрел. Скрываясь от преследования правоохранителей, несколько бандитов укрылись в Доме печати. Ещё в начале спецоперации Рамзан Кадыров поставил перед силовиками основную задачу — нейтрализовать членов бандподполья без потерь среди мирных жителей, не допустить проникновения на территорию телекалеканала «Грозный». ХӀинца максимально потери ца хилийта, иза вай задача хилар основном. Хьовсийша дона. Уггаре хьалха цель проведения спецоперации потери йоцуш хилар основном. Позже стало известно, что несколько бандитов пробрались на территорию 20-й школы. Взяв здание в кольцо, силовики приступили к штурму. В ту ночь Рамзан Кадыров даже вышел на связь с одним из преступников. Номер зафиксировал диспетчер таксопарка, в котором бандиты заказали автомобиль, чтобы приехать в Грозный. Рамзан Муса Кадыров. А, удер дон. Хеш вон. Дер мег, хӀунда мег дон. Асам, хьавол ара вара, амел, амел да ара валдас. Хьон шар уйга. Нагахь санна, цхьана ман тӀе хьай бакъо гайта дон, аз а боху де ду, ва ара вара хьавола. Да, Къуръан чу аят дӀадала дон, аса хьуна дуккха дон, тафсир дон, децун, аятан тафсир ден дац. Муьлш, любой аят дон, муьлш маьӀнан доьссина ду, муьлш бахьанан доьссина ду, муьлш агӀор доьссина ду али дон, цун тафсир ден дац. Да, Къуръан чу дуьнен тӀехь мушрик нах дӀабовлар гӀазот дийр аят ду. Хьо мушрик муьлш бу? Пайхамар, Делан салам маршалла, тӀом хӀунда ца бина дӀа дон? Бай хӀунда ца байина цо дон, ша дон, ткъа кхаа шарахь дон, кхаа бутт бен тӀом хӀунда ца бина цо дон? Къуръан ца дойзу дон. Берзан лела боху аша. ТӀейогӀу хӀума йиш яц шен ла, шен тӀейогӀу, пальто йогӀу, йовха хилла. Хьан боху берзан лела боху, тхан зударий дон, тӀехь фарз дехкан дон, массо а дон, дагахь Къуръан чу Ӏамош дон, Делан дин тӀехь, шариӀат тӀарикъат, хьайн зуда хьан нуьцу, хьайн йиша хьан нуьцу, хьан лийр юйца дон, хьан нуьцу валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла хьо. Цул тӀаьхьа дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо дика боху боху вена. Цхьа миллион, ах миллион население хьо тӀом бе боху. Оха, Делан новкъа къахьоьгуш дон, цхьана шарахь, эха шарахь, 2000, 3000 стаге дон, иман дилийта дон. Дакъа эзарнашкахь дагахь Къуръан Ӏамадайтина оха дон, тысячами маьждигаш дина оха дац дон. Ахь хӀун дика боху бина, аша хӀун дика боху бина, ахьа дац дон. Хьо тахана ван вен бехк бо, некъа дӀасабечу нах байна ахьа дон. И ду хьан гӀазот. Нехан квартираш чолу гераш хьасадеш дон, машен хилча и ду хьан гӀазот дон. Хьоьга хьан боху бехк боцу стаг дон, кхана дон, къематде жоп дала дезаш вац хьо цунах. Аравала къамел до вайшимма, хьо охьахи, хьан бакъо къовса а къовса, прямой эфире бакъо къовса, аравала хьан вула. Грамотно спланированная главой республики спецоперация позволила быстро нейтрализовать угрозы и сорвать планы бандитов. Утром спецоперация по уничтожению бандитов завершилась. На жизнь города и её жителей подлая бандитская вылазка никак не повлияла. Раненых во время перестрелки бойцов доставили в республиканскую клинику. В этот же день Рамзан Кадыров даёт поручение устранить все последствия боестолкновения. Больше всего пострадал Дом печати. Девятиэтажное здание полностью выгорело. Оперативный штаб по восстановлению возглавил первый вице-премьер Иса Тумхаджиев. Около 1000 рабочих трудились в три смены. Ход работ глава республики контролировал лично. В итоге на реконструкцию ушло всего 20 дней. На торжественном открытии вновь отстроенного Дома печати глава республики отметил, что больше мирную жизнь в республике вылазки террористов не должны омрачать. Для этого будут приложены все усилия. Вай къоман къонахий бу. ХӀара мохк цхьаьнгге забарш йойтур яц. ХӀара махкахь дон шен луъ-луъург цхьаьнгге леладойтур дац. ХӀунда аьлча оха махкахь конституци, закон бохуш долуш долу нисдеш, вай цхьа правовое пространство дахьийта гӀерташ дон эзарнашка кӀентий декъала хилла. Вай гӀала шун дагадогӀу йохийна, яьржина. Цхьа а чохь дон, даже дитт кхуьур дуй те оцу чохь аьлла, оццул чӀогӀа тишшина, ягийна, йохийна гӀала тахана хазъелла, таелла, дӀахӀоьттина юха ларъян дийш вай ша дерриге вай ду, цундела дон, сан чӀогӀа дехар ду массаьрга а дон, юха тӀаккха а дон, и тайпа зулам ца хилийта. А здание, Дом печати хир и, гостиница хир и, школа хир и, иза вай дон, Дала мукъалахь, вайна яха, вай йийр ю, Дала мукъалахь дон, кхин цкъа а дон, Нохчийчохь дон, тӀамо нана ца ялхош, тӀамо дог ца Ӏовжош, дахар лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла вайна дон. Восстановленный Дом печати и скорый переезд в родные стены стал настоящим новогодним чудом и главным подарком для журналистов. Вместе с ними новому зданию, сверкающему неоновыми огнями гирлянд, радовалась вся республика. А сотни детей смогли отметить Новый год в родной 20-й школе. Динара Мурадова, Ибрагим Налаев. Новости.